Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Rizkita Sofia Nabila dari SMK 17 Temanggung, jurusan Asisten Keperawatan 1. Di sini saya akan melakukan tindakan atau pelatihan batuk efektif dan pernapasan dalam. Mari simak videonya berikut bersama saya. Assalamualaikum Ibu. Perkenalkan, saya perawat Nabila yang bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan pernapasan dalam dan batuk efektif. Untuk pertama kita melakukan pernapasan terlebih dahulu ya Bu. Nanti saya hitung untuk bernapasnya melalui hidung dan dibuang melalui mulut. Saya hitung 1 sampai 3. Baik Bu, sekarang kita melakukan. Apakah Ibu sudah bersedia? Ya, saya akan melakukan cuci tangan dulu ya Bu. Boleh maskernya dilepas terlebih dahulu. Aduh. Maaf ya Bu. Untuk posisi tangan seperti ini ya Bu. Boleh agak tegak. Kita melakukan pernafasan terlebih dahulu ya Bu. Saya hitung 1 sampai 3, nanti Ibu tarik nafas. Baik, 1, 2, 3, tarik nafas, buang. Tarik nafas lagi, buang. Tarik nafas lagi, buang. Untuk yang kedua, nanti Ibu batuk, spraynya ditaruh di kom ya Bu. Baik. Maaf Bu. Minum dulu Bu. Maaf ya Bu, saya ambil terlebih dahulu. Gimana Bu keadaannya setelah saya melakukan tindakan pernapasan dalam dan batuk efektif? Saya jadi lebih nyaman. Terima kasih Bu sudah mengikuti instruksi dari saya. Saya mau berpamitan. Nanti kalau ada apa-apa Ibu pencet bel di samping Ibu atau telepon ke ruang perawat ya Bu. Terima kasih. Assalamualaikum.